Kardom, neli men ke Nigam Teron. Pini nanglitum aphan puthot video kimi an pichulo. Kopi video si nangkevan pima pulotangte, nanglitum kecheng kejut lang non lapen nanglitum a video kelang pajutji aphrang aphrang la YouTube channel aphan subscribe non lapen like pinon lapen a video abang share non. Tangte non itum a video le chethan pon nang. Neli pini kethan ponji mate kaningje ponji alamthe ke lapu jo, nelitum ahin mate nelitum ajagat ahin, nelitum ahavar mate Duar Amla adang along inut Karbipi mate itum mangjir lapulo jo. Kengsang aphan si kedo, kengsang aphan kosonsi kedo longpo ma pulotangte high school along charli rapet, atum high school along classmate charli rapet pen mat ning chedokdet amat latum chepachordet. Chepachordet aphi ilitum kachingki thekdun long pen arjulong pen ili Karbi atum abang kroikredetlo. Chepangtang hetlo. Kengsang aphan dolongle pen bo ajok. Bo same latum joijoi pen chetongbom chetongbom amat pachekak on-edetlo. Akengsang apo aphansi Karbi hem si bikoklo. Lasi laso Karbi hem bikok pen atum pen an aningkan pen chobochelo, sonselo. Lapen Karbi akur same pondetlo. Karbi akur ponlo. Ronghang akur pondetlo. So kengsang aphan abangke Ronghang akur pondetlo. Je pondet pen atum osomar inutlo. Arloso asopi inut, la screen along langdetlo. Asopi inutlo. Asopi inut pen atum pen an akesung same hem rit chobochelo lapen hala kengsang aso pusitame akhelo kangdadunjilo, Kerala an kangdadunjilo. Lapen dak asomar atum sa bikrai lang. Mane la asopi bikrai inut pensi ha Kerala abang kangdadunjilo. La Kerala kangdadunjui pen amat adak abangke pu apiso abangke birta nangchi-en-edetlo lapulo jo. Birta nangchi-en-ed, ha birta rave lapen phone call sitame longdunde. Longdundedetlo kecheng alam ke lapulo. Arju pamenon. Ha kangdadunjilo, hala kengsang aso abangke Kerala an kangdadunjilo. Lapen pu abangke osomar same non abangke asopi sitame non abangke ningkan throksi pleng-etlo. Ningkan throksi pleng-et pen sitame non pu anta birta avedetlo. Lapen api apo atum abang sitame pulo. Je lake thang birta ta ave, badu sitame chinine, chetong chi-etlo ma, te chetong chilo ma, thang birta ave, badu sitame ridun thekthedetlo, ha Kerala an komatlo ridun thekpo. Lapulo jo. Ke dak itum angjir, itum Karbipi mar abangke asopi pensi dorapetlo, lapen dorapet pen itum ta sungpitlo. La asopi sitame apo chetheklongle lang, mate chechinine lang, lapulo jo. Apo aphan sitame nepo komatlo pusi puverlo asopi abangke. Apo sitame chechinine komatlo ne, lasi hala ape abangke aning ke-oi. Kaike arni abang sitame kachiru, ning do, lapuson loklo. Lapen puthot aningkan ningkan lapu dambom dambom pen non abirta nangli thuroklo lake asopi sitame ningkan krenilo. A-birthday amahang kethek arni sitame nangchoklo. Laso arni amatsi birta longlo. Lapen kopima pulotangte hala so kengsang aso abangke ha Kerala alongsi kangdat alongsi kaprek arloso abangke chingkidetlo, pen pu abang vangvedetlo. Lapen laso apinso aphan sitame kosonsi kachinidet ma pulotangte la pinso le video photo chepaklang kali. Hula dak Kerala along kedo arloso kam klem rapet arloso halaso Facebook along theklongsi, halaso a-Facebook alongsi laso apinso a-video abang thekdun longlo. A-video sitame paklang, apinso an paklang aret ri malom sup paklang pon phri na. Pen ladak sitame chethekdun longlok pen ajok pu Karbipi atum angjir abangke aning ke-oi, aning keduk. Athema kaprek apinso sitame hala apipo tame lake vangvelo, kaprek apinso tame dunthu juino, osomar ta chepondetno pusi pulo bonsitame hala kengsang aphan aning kethe ajoine arnisi marnisi kevangvekji pu. Lapen halaso arloso a-Facebook alongsi so a-video sitame thekdun longlo. Thekdun long pen jat pen kepu ahem asor Karbipi abangke thekdun lok pensi ning duklo, mate aning oi pensi kaike sitame choche junje lapu pen loksi. Athema pu sitame arloso apipo atum ke kaprek apinso chingkino pusi pulo. Osomar tame chepondetno dunjuino, lake vangvelo. Athema lake bang aso pina bonsitame pu Karbipi abangke kengsang aso parok aso aphan athema kecheng pen sitame apinan apoklo chemathalo, kengsang aso tame Karbi akur si pondetlo apot ahok pubon ning chemathai bon pusi mathalo. Bonsitame vangvedet, dak abangke kaprek arloso pen rengdok rengni. Pen Lapen non abirta abangke itum ningduk mel abangke pu Karbipi abangke dawai chodet pen chepachilotlo. Asubi sitame chirukong. Itum lapuson abangke ning oi meme, mate ningduk meme. Si Kengsang aso aning angthin itum chinine. Athema kur sitame pondetlo. Karbi akur pondetlo. E Karbi akur pondet pusitame aning angthin ke bang aso, bang akhei, bang methang ajati la. Athaksi Karbi akur pondet chonang. Pusitame aning angthin ke bang akhei. Asin chiri nangji, asin bang akhei ta chok kur pondetpo, Karbi akur lo ke. Jongsi ning dok, jongsi arje me ta chomatha nangne. Non ason pu jo. Lasi itum ningduk meme mate ning oi meme lahei alam karjulong pen. Ning jangje re. Puke kamatha kesung nang. Ko-an ne choche junje pensi. Non make bikar dawai chodet pen chevoijuilo. Pen hapu pusitame an phone ke call anut anut aphan phone call sitame dengdedet mate longledetlo. Koson ne chini pusadetlo. Lapen Facebook lo sitame aphoto sitame paklanglo. Je laso amonit aphan theklong pote, mane theklong pote nang contact thap ta pulo. Lapen contact abang ta avedetlo. Lapen chini abang ta avedetlo. Laso amonit aphan. Lapu-an jo. Ke ko-an aningkan pen ha asopi bikrai pen damjui pen ke. Kerala kangta damjui pen ke non ta vangvepin la. Non pu ahem asor Karbipi abangke chevoijui. Lapu-an jo. Lasi kadokave sitame lapulo kechokche ke kelele ke dolo. Kechokche kelele ke badu sitame doveklo. Lasi non lahei itum alam sitame arjudun longbomlo. Lasi non itum kecheng, lasi non pen itum buji nangpo. Itum Karbi atum, Karbipi atum sitame bang aso aphan ke jongsi arje me sitame do nangne. Pini video ke pasi kangton. Kardom.